Sinaragmaten ti GOCC Philpost nagidiratuwa pa ya serbisyo iti panagipatuludan. Sanlaeng nga ti sigod nga panagipatuludan ti surat. Wagas na ito iti gobyerno tapno lalupay amabiyag ti korporasyon anapektaran gapo iti social media. Miriam Diga, report. Aminado ni Postmaster General ken CEO Maria Josefina de la Cruz nga apektado ti social media ti tradisyonal a pinagpatuludan ti surat. Gapo iti daytoy sinirekmeten ti government-owned and controlled corporation a Philpost ti dadumapay a serbisyo ti panagbusunan. Wat bahagi na ng transformation ng post office para dinadalaw siya ng mga pangkaraniwang mamamayan kahit na hindi siya maghuhulog ng sulat ay magkaroon ng destination na tinatawag. At ito yon, no? So ito ngayon ang isa sa mga halimbawa ng makikita ninyong magiging pagbabago ng mga post offices natin sa Pilipinas. Saan laing nga iti dati a panagbusunan ti surat nang ipatakder da payan ti post shop na dumaduma a produkto ti magatang ditoy. Ang ipatulod da pay ti cash ken parcela. Kinapudno na isu da pay mismon ti mangidanon ti kwarta kadagiti marigrigat a senior citizen iti pagtaengan da at tultulungan ti gobyerno. Wagas na ito iti gobyerno, tapno lalo pa'y amabiyag ti korporasyon ang naapektaran ti social media. Within the next 3 years sa panahon ni Pinoy, ang habol namin ay maibalik ang dating bilang ng mga post offices namin. Whether iyon ay pag-aari namin o postal station siya na pag-aari na ng pribadong sektor, mga may hawak na ng frankisa for postal operations. Lalo na pa'y pinapintas sa serbisyo dagiti post offices. Mabalin pa'y napikapin dagiti maipatulod, manipod iti pagtaengan ti sender. Ken mabalin pa'y ang mailako dagiti prangkisa, dagiti post office ang nagsara, tap numalukatan manen daytoy. Para ti Telediario Ilocos, Marian Digam.